Tipra Motha achaima salo hasteni joto takhuk tei bukhuk songrokno kha kaham yapharo. Chwng Tiprasarok thansa tongwi choba khlai tongmani bagwino wng bisik thambo Tipra Motha bai central government ni koklam choliwi tongo. Constitutional solution, Greater Tipraland eba statehood ni chini je choba, o choba success ni bwkhago twrwk twrwk yapri barogwi tongo. Chwng thansa ma tongnai, chwng thansa tongkhe se chini choba success wngnai. Roman script bai Kokborokno swinani jwngjal tabukbo tongkho hai se. Chwng thansa tongwi choba khlaima bisingtwino mo jwngjalrokno bo chwng katiwi mannai. ADC o chini khomota kwrwi, hasteo chini khomota kwrwi, bebak jwngjal katelainani bagwi Tipra Mothani bisingtwi chwng chaya nwngya kosto khlaiwi hasteni joto takhuk bukhuk song chwngno logi ri tongnairokno mo salo ang paiphlaiya hambai tei philsa nokno yapharo. Belai belai hambai.